تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, seterusnya puji untuk Allah Subhanahu wa taala. Semahani serban semaha kubasa. Sobung selebih kubasa yatas Allah Subhanahu wa taala. Ban sobung selebih rahmat bani serda kebaabaan melebihi ni sera Allah Subhanahu wa taala. Abtina sarang ajunan paringin beribu-ribu nikmat, paringin beribu-ribu kesayan sarang Allah Subhanahu wa taala. Malar muka tetia orang-orang seahli asyukur dak ke Allah Subhanahu wa taala, terutama badan abtina sarang ajunan teti umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ashabi sayyidina Muhammad wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Dak kesetujuan para ulama, para habaib, terutama Habibana Al-Habib Ahmad Al-Ghadri, bandak kesetujuan majlis keluarga, pengasuh madrasah Raudatul Ulum, pondok pesantren Raudatul Ulum, ban setujuan majlis keluarga, para asatid, malar muka setujuan paringin sareng Allah Subhanahu wa taala lancang umur, paringin sehat wal afiyah, ban tetia ngapungan dak ka bengesepo, terutama dak ke muassis pondok pesantren Kak Dinto sampai dak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Jajaran pemerintah, kepala desa, malar muka setuju nasarang Allah Subhanahu wa taala, paring na taufik ban hidayah bisa nerusaki ban bisa acelanaki tugas sesuai kasokana Allah Subhanahu wa taala, sesuai sekeridoin sareng Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Para tandretan abtina sareng ajunan katipuna patutia orang selaku asyukur dak ka Allah Subhanahu wa taala, selaku engak dak ka Allah Subhanahu wa taala. Tabuna Allah Subhanahu wa taala, ana ma'aman dzakarani wa taharrakat syafatahu li ajli wa au taharrakat syafatahu li dzikri. Engkau ria tabun Allah Subhanahu wa taala selalu memperhatikan, selalu ajaga, selalu engak bingko apa-apa isi kaputo orang je bekal etakanna. Pasairah orang selaku engak dak ka Allah Subhanahu wa taala, ban abtina sareng ajunan o yantaran abtina sareng ajunan selesanna lako nyebut asmana Allah Subhanahu wa taala. Bumbu ni ka banyak suaran Pak. Sampean ni ka mak jorak neng. Ulana sen gorak. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, beda suaran Pan Bu. Tak elang lagi sampean. Para tandretan, jadi Allah Subhanahu wa taala selalu perhatian dak karing orang selaku engak dak ka Allah Subhanahu wa taala, dak remagiai cara na engak dak ka Allah Subhanahu wa taala. Salak situng para tandretan kenga nikmat seibri Allah Subhanahu wa taala. Mangkana nang Al-Qur'an Kak Dinto esena ketika nyebutaki dak ka Bani Israel, ya Bani Israel udhkuru ni'mati, kengain tang nikmat seibeki. Udhkuru ala Allah, kengain nikmat Allah. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban, edimma nikmat sekelopain biban. Jadi cara na engak dak ka Allah Kak Dinto para tantretan kengain nikmat seibri sareng Allah. Cuman
manusia kak dinto sering lupa dek kasebu nikmat gara-gara situng nikmat. Nika sifat manusia. Allah nika maha nisar para tandaretan. Allah subhanahu wa ta'ala maha sayang ke baabaan. Tak toman abri musibah lebih banyak daripada nikmat saya beri. Yulang na boleh ibu. Allah abak nika para tandaretan ahli maksiat. Orang yang mau maksiat nika beri ganjaran apa beri dosa beri musibah. Beri dosa tinggi. Dosa nika ada tiaki masuk surga napa ada tiaki toron bala. Dosa nika jalan toron rahmat sama toron bala. Toron ba saat wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aidikum teman Allah. Musibah kapire gara-gara tusan baan. Artinya dosa kak dinto nyebabaki manusia oleh apa? Oleh tahape para tandaretan etong bitong mulai dari kelak tak usah ada ka beri malam mulai dari kelak sopu bitong baibon mulai dari kelak sopu berapa kali nyebut la ilaha illallah berapa kali nyebut tusan orang tong bitongan niki tusan abad ni kebanyak tahape para tandaretan ni sarah Allah ni termasuk ni sarah Allah iki rahmat Allah tak toman abri musibah lebih banyak tak toman abri bala lebih banyak daripada nikmat saya beri cuman manusia kak itu sifat lakaran mun andi situng musibah lop pada kesebu nikmat situng musibah lop pada kesebu nikmat nika semakin musim hujan na banten senekuk HP ni senekuk HP kula tanya ke sampean enten meni karo senekuk HP ni kapi sebenarnya nang kantong ni ka HP mun tepak hujan sinyal lemot na banten tekawa tu ngocak pak berarti sewa tu orang nekuk WhatsApp kiri beni karo sedeng udah sa ajereng teka se tu ajereng ni kan Allahumma sholli ala Muhammad. Kula beri ni gedeng Bengkalan, Pak. Bengkalan afidatonya nikah, saya jawab karo sing udah. Ya reng gedung dong teka watuan ngucak kepi jak sinyal lemot. Ari alamat amainan HP kepi ya. Sallu ala Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tandaretan. Jadi ini ke sinyal lemot ki. Orang ini ke sinyal lemot. Tore sambian. Bade sebeni dari celin ni kan. Bade ki sampean gelek lebat jalan rosak ni ka sero namanten. Sero. Saya rasa ke sero yang bi sampean. Kelebun biasa. Barang ajar kelebun. Pada emak hei pese mate jalan rosak kapti. Hei Pak, Allahumma sholli ala Muhammad. Ni kesifat manusia. Sifat manusia ni kelakaran baabaan seatena kotor selop pada ke Allah. Ni kelakaran manabi orang kak dinto paringin situ musibah maka saja nikmat saya beri sarang Allah iku lepain. Ni kesenya babaki orang yang tak sabar. Ni kesenya babaki orang yang atokar. Ni kesenya babaki orang baci. Ni kesenya babaki orang lop pada ke Allah pas ngelakonin maksiat anapa? Karena nikmat sesebu 2000 3.000 nikmat kelupain kapi gara-gara situ musibah sinyal lemot kurang ajar XL bantel komsel padahal meli pulsa lah HP na elang naman tan rosak naman tan HP ini tak rosak Roman sampian ni ka elang naman tan musim hujan. Esena bada sa elang. Pola manabit musim hujan tepak naku HP mata pas hake sani enten kan. Tapi sa tujuan nikmat kak dito sa bedah kelupain gara-gara sinyal lemot. Gara-gara sinyal numpak jalan segar. Jalan na rosak. Jalan na ro. Pak sampean ni kalau Pak numpak mobil bagus sampean numpak sepeda motor
Sampean sokon tak ceplak, jalan rosak sokon sampean ceplak namanya. Hah? Enten. Lesok ya, iya mun tak lesok aja jalan sih. Paku wajib apa aku si mobil lah. Mana bimun berjalanan tetap lesok. Karena tebuna Nabi Muhammad as-safaru qit'atun minal adab. Perjalanan mesti lesok. Walaupun nganggu ya mobil 5 miliar, walaupun nganggu ya mobil berapa miliar bagus. Walaupun numpak pesawat sambian tetap lesok, Pak. Tetap lesok. Mak aku lian. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya aku boleh rasanya. Jadi para tandaretan nikmat nikah pasti lebih banyak. Pasti lebih banyak dari Allah. Waktu aba kening musibah. Cuman musibah ni ke situ. Saat tiaki sebu nikmat ekolopai. Nikah odik tak tenangnya nikah, Pak. Odik tak nuntomnya nikah, Pak. Atau kar laki bini. Mangkana orang ni mana bila ke bini atau kar. Tebun Allah Subhanahu wa taala napa? Wala tansaul fadla bainakum. Cek kelopain kebagusan bini, bencek kelopain kebagusan laki. Atau kar sambian. Ya tak tahu boleh mun atau kar sehari 5 kali pada bik bojeng. Tengah-teng bojeng 5 kali to kare teker segemik kali. Ya tak tahu boleh munyak nikah. Keng biasa na orang ni ngalak cet atetan bagi ngalak sabiasa na. Orang ni kan mana bi atau karan laki bini. Tebun Allah Subhanahu wa taala. Cek kalau paen kebagusan laki. Cek kalau paen kebagusan bini. Cek kalau paen nikmat saya beri sareng Allah Subhanahu wa taala. Ni kesata tiaki manusia atau karan. Ni kesata tiaki manusia odin sompek bumi copek gara-gara apa? Gara-gara tuh sabak situ, gara-gara apa? Gara-gara musibah situng atau tiaki sebu nikmat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lampu mati 3 jam. PLN sejak kocaki. Majur PLN kabeh jak kocaken pun. Tekan mati rik badin 3 jam iki. Pada bae wik tang Roma berarti. Kopi cak kocain, Pak. Mangkana kula ni sering maenga. Baik beni abdi ni sering maenga. Sering abdi ni sering epaenga. Dak lemah ulama-ulama lambe. Kula ni asar yang abuya. Kayak Hadratus Syekh Haji Abdul Muhaimin Abdul Bari malar muka beliau lancang umur saya wal afiyah. Tahu man Pak pengajian nang daerah Dejah. Padahal kan toni ke Dejah tangki. Kila ngocak daerah Dejah tahu saya sebut bae, Pak. Daerah Dejah, reng sepo ni ke songkan tepak kesah. Tepak imtihanannya nih. Kula ki nyaranya datang dari Yaman, Pak. Nyaranya datang dari Yaman. Yaman ni ke santri mulu je. Bohong gua. Yaman ni kering orang Yaman, reng orang kampung kasa. Aciling santri wali, Pak. Mangkane muljaaki santri ni ka. Muljaaki. Sampean sani kecukan, santri-santri kan tu ni ke wali kapi, Pak. Aje tak percaya semi semat. Allahumma sholli ala Muhammad. Tabuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa? Malaikat ni gala. Innal malaika la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridwan bima yatrub. Malaikat ni gala nyabak beng-bengah untuk santri, untuk murid. Anapa? Mun benireng wali tak kira sahabat, Pak, beng-bengah malaikat ni. Man kharaja li talabil ilmi, man kharaja li talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji. Orang ini kemana nabi keluar ke madrasah munduk a sekolah kasa termasuk perang, termasuk jihad, termasuk berenang jalan Allah sampai paleman kapok compon. Berarti orang yang senang madrasah kak dinto, orang yang sesemak sarang Allah. Tabuna Allah subhanahu tabuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ja'aul maut wa huwa yatlubul ilm liyuhya bihil Islam falaisa bainahu bainal illa darajah wahidah. Daire mun suara rat ngarat. Abato malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Sampeyan tak betok, kula sak betok. Mau jakjut lanjutan sampeyan. Pon, orang ni kepada tantretan mun mateh in dalam keadaan nyari ilmu. In dalam apa pula? In dalam ngajar ilmu. In dalam nyari ilmu. Andi niat untuk ngodein agama Islam.
andi niat untuk menjaga agama Islam, untuk nerusaki cita-cita Nabi sahabat Islam. Napa jebuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam derajat orang ye bedeneng beban Nabi, beban para Nabi. Tutu Nabi berletas atas, beban nikah orang yang nyari ilmu. Wali pak orang nyari ilmu nih pak. Keng lah sampian, boy thank you. Ya taya. Mangga nama Nabi nang Hadramut ni kan nang Yaman, kula alhamdulillah toman ngaji Yaman. Engki walaupun bak cubanya ni kata engki, walaupun bak sakrosaknya ni kata toman bede Yaman. Yaman ni kayak muljaaki pak, muljaaki san. Allahumma sholli ala Muhammad. Tan cep toron kula ni walaupun bede nikah. Pon. Toman oncengan edeje ni pak, sarang reng sepo. Jolan na rosak soporan ki, kula tak rasa na orang punten. Keng tepak gak di sebab ekoniin benih ceri sebelum menceri ekol bak cuba ni ini. Kula dengoda ring sepo ni sampai asarin, tak bisa lagi. Kok tojo apa mak pelengen sampai asarin aku ya. Lah abu ni kak cerita, ni ke pelajaran untuk akin. Kiai ni kak cerita, ring sepo ni kak tebu. Engkau idina lamba ajalan jauh. Engkau idina re onjangan ajalan lamba. Arten apa? Ben asokor jemput bi mobil. Engkau ini nak nambah ajalan. Taring untung sampean beli sepeda motor, teka ajalan sakrosak daripada ajalan. Mungkin apa dan? Sa ajalan asokor arapa daripada tandi soko. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang setet tinganu pertama kali masuk surga inna awwala ma yud'a ilal jannah, pertama kali orang golongan saya panggil masuk ke surga engki kak dinto alhammadun, orang-orang selaku berterima kasih dek ke Allah, orang selaku asekelangkong dek ke Allah. Bila benih kapal ebri pesai malolo wak tapi fissarra'i wad-dharra alladzina yahmadunallah fissarra'i wad-dharra, orang selaku berterima kasih asekelangkong engak dek ke Allah in dalam keadaan nyaman dan in dalam keadaan tak nyaman. Engak ke Allah, adua dek ke Allah, asyukur dek ke Allah. Nika penting para tantretan bu abah nika laku engak dek ke Allah, male abah kak itu laku ejaga. Mun abah nika laku engak ke Allah, nak boto ibadah tireng bagus. Hubungan ibadah bagus, man aslah ma bainahu wa bainallah, aslahullahu ma bainahu wa bainan nas. Orang nika mun matepak hubungan aja mun Kanjeng Gusti Nabi Muhammad. Orang mun bagus hubungan kalaban Allah, bojong epa tepak. Dikirna epa tepak, duaan epa tepak. Pasana epa tepak, dak remah pasai epa tepak, cek nontonan TV tepak pasaan, las jelasan, hoi lagi, cek nontonan TV, cek acelingan TV, film, woi, Allahumma sholli ala Muhammad. Orang mun mapa tepak pasana epa tepak ibadana, maka hubungan kalaban manusia bi pamanna, bi reng sepona, bi anaan, bi binina, bi keluargana patepak kapi para tanterita. Sekonik cerita. Lambak gak dito beda presidennya mana Umar bin Abdul Aziz. Siapa? Hah? Iya Ustaz, iya deh. Malay nyampung. Saya Pak. Yulang na boleh lagi. Beda presiden lambak nyaman Umar bin Abdul Aziz. Serah? Engki sini kemale afalnya menereng wali. Mak pun tak korong afalnya men artis. Woi kapi sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Beda orang ni kak lambak bodoh kiai, bodoh ulama raja nyaman Umar bin Abdul Aziz. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz jadi presiden 2 tahun. Benih situng negara saya takut sareng beliau. Sabana Mekah, Madinah, Arab, Yaman, Suria, Palestina, pas terus Mesir, kapi badan bawahan Umar bin Abdul Aziz. Beliau ni keparatan teretan. In dalam zaman Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ada orang miskin, ada orang minta amal kasah, pinggir jalan ada Pak. Waktu kak disabak orang bingung napa?
bingung senerima apa serah. Polan banyak orang asodoko tapi tak ada senerima asodoko. Semangkit. Kamu banyak mal-amalan ben orang yang sabri mal-amal. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambak nang zaman Sayyidina Umar bin Abdul Aziz 2 tahun, Pak. 2 tahun. Bayangkan sampean, 2 tahun. Koro 2 tahun. Semangkin oleh berapa tahun pun kita bawa ni Kak. Jalan kita becek. Gelak kan rasanin bagus, mungkin rasa dah cuba. Jalan kita kerosak. Nang zaman Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ni Pak, 2 tahun ada orang miskin. Sampai mun zakat bingung. Sebab bagi ke siapa? Akhirnya bagi ke pemerintah. Sabak ke Baitul Mal. Kenapa? Polan tak ada orang miskin. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambak nang zaman sebelum tekuhi dak beli mereka soki. Lambak ni Pak sebelum Sayyidina Umar bin Abdul Aziz jadi pemimpin, jadi presiden, orang ini kan mana bi abenta? Kayak berapa harga sape? Berapa harga ontah? Oh, corak bodoh anu sedia, penyanyi bagus sedia. Bentan senikah. Kapala Sayyidina Umar bin Abdul Aziz jadi presiden, bentan lain ring orang. Neng bersaba ni ka bentan senikah. Ben berapa malam membaca Quran? Berapa juz? Ni kan neng bersaba neng sar pasar, Pak. Abenta neng pasar ni kan saya kebenta neng zaman Sayyidina Umar bin Abdul Aziz napa? Ring orang neng pasar saya kebenta apa kek hukum anu kek? Abenta hukum. Abenta syarat bojeng, abenta syarat zakat, abenta napa saya tetiaki jual beli tak sah. Nikah saya kabentaring orang ilmu walaupun neng pasar napa boleh neng masjid. Nikah berubah setelah 2 tahun. Mangkana bentana orang saya ketika dintoba orang neng zaman Sayyidina Umar bin Abdul Aziz berlomba-lomba untuk tahajud, berlomba-lomba untuk mabanyak bajang, berlomba-lomba untuk ngajar ilmu. Mangkana sareng Allah makmur sampai orang kak bisa waktu kak bisa sobung orang miskin. Tabun kanjeng Gusti Nabi Muhammad sairiwayataki kalaban Al-Imam Ad-Dailami nang kitab Firdaus, ya ibadi ataba riwayataki qala Allah taala law anna ibadi ata'uni la amtartu alaihimus sama wa la akhrajtum lahumus samas. Mun andaikan orang ria bi engko andaikan orang-orang tangka bula ibadah bingko maka ojen makmur bingko waktu na puto areh keluar areh mun waktu na ojen keluar ojen mun orang-orang gelek kak ninto ibadah taat tak ngelakonin maksiat tak bingung nyak bawa-bawaan semangkin. Waktu musim manca deg-degan ojen mak tak tiktoron sedia. Kapal lamare apa yang mana ngarek ke apa yang mana dibudin gitu. Hah? Apa yang mana mengarek ibu juga. Kenapa? Ulah khilaf ulama re. Tak jelas budak pun. Apa yang mana? Ngarek ki mun dibudi kaja. Lah kapala ngarek, kapala jemur tu mau ojen, Pak. Lah, jebun Allah Subhanahu wa taala tang kabuler ya. Tang kabuler ya. Tang manusia, tang makhluk. Mula karan ongko-ongko rajin kangko. Lah ongko-ongko ibadah kangko, bejeng patepak, maka bingko bekal patawarna ojen ketika eka butuh ben ketika tero areh bekal keluar areh. Tak patrik balik sareng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini kabaratan teretan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz bangkana orang tepak kadi ahli ibadah masjid full sampai waktu kadi selama 2 tahun tak ada orang miskin, tak ada orang bahkan si paling aneh Sayyidina Umar bin Abdul Aziz beliau kadi itu setetilan jalan rahmat toron dak ka dari Allah dak kesedajan penduduk bumi anapa polan beliau tibi sebagai pemimpin bagus bejengah tak asarin bentak ngakan kecuali atorok ka Nabi Muhammad tak akuli bentak neng kecuali atorok sunnah Nabi Muhammad napa boleh pejengah mangkana neng zaman neng lambak kak dito para ulama para sahabat atabu ma raaitu ahadan
ma raaitu ahadan asbah salatan bi salati Rasulillah min Umar bin Abdul Aziz. Engkau tak toman ngetela orang apa jeng lebih mirip bejengah daripada bejengan Nabi Muhammad, daripada bejengan Umar bin Abdul Aziz. Allahumma sholli ala Muhammad. Tetimun orang ini kalau tepak para tantretan bejengah, tak ngelakoni maksiat, tak rasanan, tak tokaran, maka orangnya gelek kak dinto, tak membuduan PC, kenyain, tak membuduan, maka orangnya gelek sareng Allah Subhanahu wa taala bekal jembere. Terutama nang bulan Sya'ban nika semangken. Bulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laule setengah jam. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dadi orang kak dinto para tantretan nang Sya'ban kak dinto ngireng. Sya'ban kak dinto bulan Nabi Muhammad. Pabanyak solawat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pabanyak arok-torok ke Nabi Muhammad, terutama nang malam Lailatul Nisfi min Sya'ban kak dinto. Se nang penanggelan pada se malam Selasa. Tanggal 15 Sya'ban bila? Pada se dekik malam Selasa, pada se malam Rabu. Sampeyan atau rakamah ya toren. Ngireng kasokan. Se bagus dukalek malam Selasa ben malam Rabu. Pakak sampean dekik malam Selasa ya toren pak, karena kak dinto perbedaan ulama in dalam falak, perbedaan ulama in dalam ben pemerintah tidak menetapkan. Ini perlu kayak pemerintah tidak, tapi mana bila pemerintah menetapkan hukmul hakim yarfa'ul khilaf, ada perbedaan kotu atau pemerintah. Paham ki? Nah, ini kak. Jadi mula hakim pemerintah menetapkan baru ada khilaf atau rok pemerintah. Tapi para tantretan, ini kan perlu kaingain. Mun pemerintah kita menetapkan, sedangkan kalender neng kitab nikah atau rok nikah situ ngeketebah nurok nikah ya toren sampean. Sing ngiring ngedeki malam Selasa ya toren, sing malam Rebu ya to. Sejelas tuh ngadeng udah orang ngucap bila kayak malam nisu Sya'ban nikah bisa malam Selasa bisa malam Rabu. Tapi yang paling penting dari malam nisu Sya'ban nikah pak, niki sampean yang malam nisu Sya'ban bu maca Yasin telo kalih niat saya pertama niat nanceng omor amin. Jak karo amin melolo lakonin. Saya nomor 2 maca Yasin, saya nomor 2 niatnya malar muka etol abala zahir batin. Jakaro amin lakonin. Semalam saya Yasin ketiga, napa niatnya malam muka paling lancar rezeki sebanyak sehalal pak. Tambahin nih rezeki nih. Jadi san minta ke Allah, minta rezeki, napa pacemper rezeki nah sehalal sebanyak. Tambahin boleh saat tiaki abak masuk surga. Jadi sajan PC banyak, sajan masuk sajan teki dari surga. Jadi san minta sampean nih kak. Napa? Minta rezeki sehalal, sebanyak, saat tiaki sajan masuk surga. Nih ke dunia ikening, akhirat ikening. Mintan senika ke Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi ini menikah penting tak tapi penting pak. Sepaling penting nih kak, neng tanggal 15 Sya'ban dak abak sebelum medeki malam Selasa, utawa sebelum melaku malam Rebu, jak sampai yang terena abak bedese atau karan, jak sampai yang terena abak bedese tak nyapa, yang terena abak jak sampai bedese soker. Anapa? Boleh nak orang pabenyain Yasina sampian pak, pabenyain pak tahlilnya sampian bu, tapi mun sampian tak nyapa kesatretanan atau kar satretanan rahmat tak kira depak kapan jenengan. Na'udzubil Allahumma sholli ala Muhammad. Jak samungkin apa semangkin acara oleh tuuman berkah. Ternyata beda orang masuk ke WC
berkat kabala emare itu orang yang keluar dari WC milo na bantan saya rasa salah arap tepak cuman berkat ban masuk ke WC ya tak milo pak panitia na panitia saya salah panitia lang ngucap saya datang ke acara intihan oleh berkat engkau kita tak ngerata ternyata tidak berkat Allahumma sholli ala Muhammad saya hadir ke acara ibadah teeren ternyata teeren kita itu orang yang mulai oleh berkat na banten tak beri teeren na banten tak beri teeren pak saya salah saya orang ngah lah sana kajukan Allah ajanci ittala Allah taala lailatan nisfi sa'ban fala yaghfir illa musyrik fala yaghfir likafir wa musyahin riwayataki lillahi utaqa lailatan nisfi sa'ban fayaghfir adat sya'r ghanam kalab illa musyrik wa musyahin wa aqlil walidain wa qati'ir rahim wa mutminul khamar wa musbilul izar. Benar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang Islam yang penting nyapok malam tanggal 15 Sa'ban bingko ebria berkat napa tu sana bakal esapora kapi nol tabuna Allah subhanahu wa ta'ala kor depak kor nyapo merenang malam Lailatul Sa'ban kecuali orang orang atau karan enten tak kira oleh berkat walaupun hadir dari acara gelek tapi mulai tu uman berkat mulai maka orang yang gelek walaupun ikening nas panas tak kening berkat tak oleh pas ngucap ke tuan rumah kamu berkat tuh ya cobaan mulai kadek berkat kita oleh tu kita itu lemu sana kecukan di mangkoma kita isabora di mangkoma tak oleh rahmat di mangkoma tak kita tang rezeki ki isyarat engki gara-gara sampean jadi tok di atau karang gara-gara sampean ki baci gara-gara sampean tak nyapa satretanan gara-gara sampean tak akor anapa ulang orang menabi tak akor satretanan ni kenyakeun aten Nabi Muhammad benih saya bunga setan tak ada si bunga orang soker orang atau karang ni kan tak ada si bunga kecuali setan badan tanun orang atau karan ni kan mari atau karan pas tambah soki saja saya kerepuk napa warisan Allahumma sholli ala Muhammad kula tak nemu pak orang arpon warisan nikah saja jeje tahun ni mau sampean kula nemu boy kayak tak nemu kula muneng ketab kita ada kayak arpon warisan tak kira jeje saja enak berkali itu terjadi banyak orang saat warisan Allahumma sholli ala Muhammad aku warisan masalah kelebunan kala udah betak pada lah tukar setretana gara-gara yayasan udah bermasjid lah tukar Allahumma sholli ala Muhammad gara-gara masyarakat tak nyapa lo ini kejak sampai anapa nyebepaki tak turun rahmat bahkan nyebepaki turun bala orang yang ketika dinto naudzubillah min dzalik malar muka sareng Allah subhanahu wa taala baaban epatati orang sesai amin malar muka santri-santri sedaya na paringan di ilmu manfaat sedaya na amin ya rabbal alamin nika santri para tantretan asyukur reng tuah sandi anak beda madrasah asyukur alhamdulillah asyukur si andi anak bada madrasah pesantren si endak muntuk syukur sekelangkong muntuk eka maboy yang penting muntuk pak yang penting muntuk eka di maboy eka dinto alhamdulillah luar satu jenah yang penting muntuk jaga pak karena orang kak dinto jebuna Allah subhanahu wa ta'ala pakon aja ge anak ancek masuk neraka ku anfusakum wa ahlikum na dari macaran orang gela aja ge anak supaya tak masuk ke neraka sampian pak tadi genten malaikat malik caranya sampian aja ke anak supaya tak masuk neraka sampian tadi genten malaikat malik jadi sampian tadi genten malaikat malik tinggal anan sampian masuk neraka cek masuk keluar sini kan untuk berteret pak anan sampian talein bi sampian
mun masuk neraka teguk sini. Hah? Nyani kah? Benih Bu. Cara nak ajaga anak supaya tak masuk neraka nikah, sampian anak alli tabuna alimamul Qurtubi allimuhum wa adibuhum. Ajarin anan sampian nikah. Pa masuk ke madrasah. Wa adibuhum, ajarin tata krama bi sampian. Ajarin ilmu, ajarin tata krama. Ini cara nak ajaga anak supaya anak tak masuk neraka. Ajarin mulai dari kini Pak, ajarin putran sampean ilmu, ajarin oning tuana bajang, pak kenal dek ke Nabi Muhammad, pak kenal dek ke Allah, jak koro pak kenal main game boy. Ngajak di bapak di panjang ya, ayo. Ini ke YouTube bersama, nobar nonton bersama, bisa biar anak nonton TV bersama, innalillahi wa inna ilaihi. Kapal sopo tidur bersama. Timah tidur bersama. Ini kan serepot nih. Jadi alimuhum wa adibuhum. Ajarin Pak, ajarin tata krama, ajarin ilmu. Ini kan penting. Boleh sebagian bapak nih kak tanda anan di ilmu nih kepada sebagian bapak nih tanda. Aning sebab ke madrasah tapi tak tero anan alim. Bade nih kak. Tak tero anan andi akhlak bade. Siapa? Sengung kein ka ustad mun bi ustad anan itoko. Pak, Bu, jadi ngaki. Jadi ngaki. Kan to bade pundukan kan to. Kenging naku HP kan. Tak kenging kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Kula cerita aki. Benih cerita pengalaman nih. Yong kein Pak. Bode santri naku HP. Kalak bi pengurus yong kein bi ring tua. Oning yong kein bisa. Ye mi polan ngongkeun tak ngangkui arek. Keng ngangkui dede. Deden pakade. Ustaz. Corak HP kalak bi sambian. Makin kelu. Mun bade santre etokol pamanceng. Rakira santre ni kah pamanceng gara-gara apa jengki? Hah? Bodoh ustad nukul kentar arapa pulan bon penter gelu jong. Bade nyak nih kah? Hah? Bade? Ustad, sampean to man nukul santre gara-gara ahli tahajud. Etokol wi ustad tuh. Wah, ahli tahajud malolo. Bade. Bodoh santre kikirin, arapa mak kikirin? Gara-gara anakku ketap ke borok timur. Bade. Sebede nih kah Pak, mun santre nak, mun anan sampean apa acaran? Lambat sekolah, bengal sekancaan, atau kar sekancaan, baru ebelein, tanda ebelein isentak, tanda isentak baru Pak, pakerapak. Yen tanda pakerapak sara, kengkero seding pepena, sekoni, bagi bekaja boleh, seding ke sekoni, keng bekaja tau kelna. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, reng tua na ongke. Bi anan nangis ring tuan anakku beda remah. Pak, orang bapak embuk senyak nikah apa cak kasar kan ngucak sanika ke ustad tak langkong ki cek kikirin anan abdina walaupun anan abdina gendeng tak napa Pak anan abdi tak napa ustad anan abdina nikah gendeng goblok tentang agama yang penting cek kikirin bi sampean kan senikah asrin kan ngucak sanika kan. Tak napa Pak, tak napa Ustad. Anan abdina pacaran, maksiat masuk ke neraka. Yang penting jak tokol bi sampean. Kan tak ring nyak nikah debuna ring tua sing ngungke ini kan. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Beksan tak ocak. Tak tahu siapa saya rasain bin goreng. Mulan bedeen nih kan, ring tua sing ngungke ini. Pak, Allahumma sholli ala Muhammad. Yang tan abdina tak ngucap bener mun ustad nampeleng sampai kelenger enten kia mun pas nampeleng sampai keluar dulu salah kia kak disa tapi cek koro pamanceng sentak penangis lo reng tua anu tak ngucain kapi berarti reng tua ini kita anda andi anak tepak nih kita anda ustad nih kabar tante bejer
Nonton kayak ibu jar kayak, pak, kama ibu jar karo sebulan 100.000. Hah? Kama ibu jar paling banyak 200.000. Kama sebulan ibu jar 200.000. Beli bajaran nih pak. Beli bajaran. Ongku beli bajaran nih. Nih ketek bajar. Nika nukol kikir ustad nika keng polana niser teroan dia santre teroan anan sampean jadi orang bagus orang mulja lah mak ring tua saya tak anda anak bagus ban mulja nika. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak tahu kok kikir ke siapa seperti seloka tak tahu mun lokan lebih tembel artinya kau pengen letak ngiding mon. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Jadi nikah para tantaretan abdi sareng ajunan alhamdulillah bade madrasah bade pondok malar muga tambah aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.